Nyob zoo cov kwv tij suav dlawg, hnub nuav yog lub 8 hli vas thib 23, nyob rua peb lub nroog Milwaukee, xeev Wisconsin no. Es peb hnub nuav yog peb pawg ntseeg Legacy Hmoob Christian Alliance Church noj picnic nyob rua hnub nuav. Es lub sij hawm no peb taab tom noj mov, es peb kuj zoo sab ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj pub ib hnub zoo heev rua peb. Hnub no mas yog ib hnub kws zoo tshwj xeeb tag tag le, rua qhov tas hnub no nwg tsi kub tshav ntuj, nwg tsuas ntxoov ntxoo le nuav xwb, nwg yeej tsi kub tshav ntuj le na. Es nwg taab tom zoo zoo ua si xwb. Es lub sij hawm no peb tseem taab tom noj peb lub picnic no, es thaij rua mej suav dlawg paub. Peb cov nyob qaum teb, nyob qaab teb, nyob qhov twg los xij, peb Moob noj picnic tes yeej noj qaab le no, kuj muaj ntau yaam zaub. Vaajtswv Ntuj kuj pub ib leeg muaj ib lub tswv yim ua khoom noj khoom haus, es nwg kuj pub peb tug txawj le caag los kuj nqa tuaj, cov kws coj tuaj ci tom no ci. Es kuv muab thaij le no, thaum no peb tseem taab tom noj su na, thaum no yog thaum 12 moos moog 10 lawm. Tug no yog kws xwb nplaj suav Hawj, yog peb ib tug assistant pastor, kws xwb nplaj suav. Yog leej twg pum los nyaj mej yeej paub nwg yog ib tug kws xib fwb laug hab txawj qhuab qha zoo heev. Ntsug es txwj laug leej twg, tug no yog nwg txiv thaam pem no, kev txwj laug Ntxoov Vwj txiv, tsis yog kev txwj laug Ntxoov Vwj, tug no yog kev txwj laug Ntxoov Vwj txiv. Uas tug ntoo lub kaus mom es hnav lub tsho xim pheej es txaij txaij no yog kuv ib tug yawm cuag, nwg moog tim Grace, tab sis moog tim pawg ntseeg luj Grace es hnub no nwg kuj muaj sij hawm tuaj ntsug peb koom hab. Txawm kuv thaij zoo hab phem los mej suav dlawg saib na, vim has tas tsis yog peb muab lub koob thaij huj teeb nuav thaij hos, vim kuv muab tuav le no moog kev xwb ces thaij pum zoo tsis zoo los suav dlawg lam saib. Tug no ib tug kev txwj laug nquag heev le. I like your butterfly, it's so pretty. I need to give Number three. Yeah. Your wife's gonna take. Yeah, three. You gonna be on YouTube? Yeah. YouTube star. I will post it. Don't post it. Ntawd yog peb tug thawj txwj laug, nws yog ib tug kub sab hab nquag heev rau peb pawg ntseeg le. Don't post it. Kuv cov kuv thaij thaij no kuv yeej muab post YouTube tag. You do the opposite I say to you. Yeah. Yeah, yeah. Say hi, Ian. Hello. Hi. Txaj muag yom. Txaj muag. Ha, koj ko no lawv tau taub ib yuam kev os. Kav liam, cov poj niam. Yog kuv vaj ntsaws mas kuv tau, yog koj ntsaws kuv mas koj tias ntshe kuv tug thiab koj tug yeej tsis txaus siab rau kuv thiab koj ib kiag li na. Tso rau kuv muab thaij. Tsum kiag txhob li no, no, kuv thaij no xwb. John, don't drink it yet. John, don't drink it. Anything you guys want to say to my fellow Christian in other world? Tuaj teb chaws Amelikas txawm tau qaub qab noj. Yog li ko. Tus no yog ib tug kws txawj sim qaub tshaj plaws na, nws paub qaub los qab na. Yog los mas yeej qab xwb. Ok. Tus no yog kev txwj laus Ntsaim Xyooj, nws yog peb ib tug teev ntawv nyob rau peb pawg ntseeg, peb pawg txiv tsev Alliance man. Nws yog ib tug kws rau sab hab kub sab Vajtswv dlej num heev li. Nws tuav qaub los qab na, tag no yog nws tuav xwb tab sis tsis muaj tus ntsuag nws noj li. Nyob zoo yawm yij, zoo sab koj tuaj ntsug peb nyob lim cua no.